رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Manne, an ga na horaxu bakko maxu, an na silamaxu, an na ɲa hore. An ga ra ni manne, an ni manne wor kenŋa. An ni manne ko kenŋa ba hor. Banga nan danga mawlati, n bisa yaxare. Nanti n ke den tongon tiɲa finti bidde su, o kama ke de. Mudan kan na ta dina ke fina de. Mude ma me tuwampi wala. Tuwampi la kun digan kenya. Ha? An na bara bakko ma ko diga digan bani. Ata ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadur rasulullah, barki ban ko an na bakko ma ko. Ay sibir. Bahor. Islamaxu. Gonge de, du nan gongo silamaxu fet digame bande, silamaxu tongonde sondome. E kenya me, ken tongondi de ma subi ay sondome nga. Mu kenya kidin sondome fina. An kitaw, an ga na digame ga la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ta, ken tongonde riyan sondome nga. Iyo. Bogi ɲaxo. Ndi wori, o da ngol Alla ma ko moxo, an ga ma kembe mérité. An daga nta xaw, ay seber bahu. Maxa ke ɲa, ke maxa ɲa an ga ra yile keren quoi. Mingi de wo seɲi nga ndanga ni man na simme xibare ke. Koy, ndi xasumu ma kinan. Xasumu ma. Ngella ngana ro silamaxu nga, an bokko maxu. An xanne horo. An xanne hore. An da ndore nda moxo moxo ntaxu ŋora ngar kebe di wira kaman wori. Ale ko ŋa moxo. Umar man nan butundin. Abara, abara. Xote ndo dundura. Ha? Ashhadu an la ilaha barakon. Har kinga ɲana a horo jonko ɲa bara. Kun andura ga ke silamaxun kon moxo kebe. An ken mulla ana sede safon filliya ko anani am tongondi. Dikke ɲa fesu kafra xulle ke. A gan sefeti ya tongondi ganta sondomen kinga, a ɲa munafiqi ɲa de. Nti munafiqu ɲa fesi kafira xun billa binne. Ayi, anti fesi. Amungu do Allah dala ya geti. Munafiqi ni ŋa, iw jahannaba bippe wuro dunkinga. Allah tonko. Allah tonko. Hamida. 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 Man nanga Shafi? A moxo sirondi. Lenki le fijir moxo bogu Yemen. O tele mine. Allah ɲi ɲi ruwante ɲan. Sere li katinga gin xibar nanti Yemen gouverneur nga. Ar soro kebiraga Ali do Fatima bonconga. Nanti magadin ke fiya. Ndal nga ko nganda, nga ngongon. Xasu dantanto kane, xa min terinka. Menya mulla nga wurno, ewa tanxen na ko kamma fe. Ma Allah gi ni son norno. Nxossi medo, ewa Allah dali nga surat Qasas noxo. Yigo li katti diga gil deben noxo latinga, a ga jontantere katte gat Musa danga, e Musa. Deben soro xoronga, i fe kutun tanga, i ga muli gan kerni bugu. Nke nan danga noxudun xulle. Musa bogu debe ke noxonga, a du korosinti kan nana geni. A gatini e nkama an ga nin kisi baka soronga toɲa ɲimmu geni. Nxar ku ɲonki nga nanti. Ba susuntin kamma, nxana fon debere Allah annabi ɲa Musa gar kebe debere. An ga ɲangandu nger kebe ku nganda. Gansa wase ɲaw danga len kane. Gansa bugu. Wase ɲaw o tere moxon kita. Bakke moxon kita. A futinde tanta xayde. A fagana mbo katti. Haqqati nga lixin. Allahu akbar. Allah mu ɲamer kundu wona lo me, sona lo me kani noxon kundu. gouverneur. E ke ti Alla ɲamirinde o na fitinan sanqi. A do o na mbugu toren do yimmanki mere ŋure. Gouverneur, maxa sefe. An sefe ŋa, a fe na miti ɲani. Ewa, an hujjan xa xoten. An sefe a bat toxana ɲani. Ewa, an ga ra yin xa hujjanti ɲani. Xar surumu sutey, xa nda wali ɲimna, a xa ne kutu. Ay Fatima, ay Hamida. Yampu maxa ŋa. Li mulayidu sitanda ŋa. Andi sama, n xa yi tele an faban kaɲa. Fon falle nge tu nanti kebe ga yanqa Safi kamma nge tu. Am banu ke toxono. Fon falle nge Safi tu daga Bagdad. I ga tele xa nen kutu. Ma konu Hamida. Ma a bare ngi bange. Shafi, kat ɲangana ɲani dubarindin, Alla yi dubarindin. Gouverneur ti, kiten bange falle. Gouverneur ti xadin ti, a na lini xannen kutu yimina mati xannen kusu kutu. Ay, maxa jikran kuti baka Alla nema ŋa. A xibarun Alla maxa ŋa yi falle di kane. Ay mumande ke fo nan xaye. A ga nti fabu tunu. I ga faben kerni sada garini. لا تدعي التشاؤم يسيطر عليك. أكاد أجن يا فاطمة، ولا أدري ما أفعل. عليك بالصبر. Ni turin fon, nte tunga fo be mi deber. Qur'ani. A da seberiyen ko 100 ta. A da sallen ko 100 ta. A sallen ɲan dinan tonte. Alla o ɲamir nan to na du demati sallen do seberiyen. Alla nke de xibare ŋaran kitten ŋa. Kisen ŋa xa kamma. Kisen ŋa xa kamma. Bismillah, Nafisa. Taxo. Nafisa, an da mugu ba kebe ɲan Shafi xibare. I du tu bekken taxu kamma. Xa Alla kisi a dema. Wajibi ɲano kamma muminin demanden. An ken tu kamma ko Nafisa. Bagdad xibarun dernière bitan jatu falle. Ndi wori nken ko ɲa. Li a nimisoste. Rum de Bulxar. I me kapi gar xen islam ni ŋa. Hakun xa, haw me ɲamer haw fer kutin tim ni manke ŋa. Maxa ŋot kebe ŋa garanti pinga. Haru wutu anda gana xannen kutu. Allahu akbar. Allahu akbar. Sere toxo ba ku garanto ku jama soro toxo ba. A sere bane toxo. Andi kobo, a ɲamir kobo tini xannen ko toxo bane. Hadrondi. Alla di forondi. Kuni fitna sanqandano. Fitna a ya mbur kalle. Sir kalle. Kisiye ŋa n kamma mumini ɲimanke. Alla kisiyen do a hinnen da a barke ŋa n kamma. An kap ku fer kutundano du banan biya. Haga xirin kat fitna. Hara xanne kutu. Mumini. Gel fasixi do xibare gari katta xaya, xar bangandi. Xana maxa daga kitandindi soro. Xana maxa soro meme ti fo. Tuwanberaxun kamma, xa ga tele nimisa kamma. An nene laga bakkinŋa. Fofo nta maxa ŋa laga an break, an kisin. Mumin ɲimanke. An ke ɲana xirindindana ŋa. An ke ɲana xirindi yemme ɲa. An ga kebe mulli maxa ɲankata da ŋa. N ke feti ngila fo, n ga fo be mulla maxa lanta deberni. An digan sir konŋe ke do, an digan xemparan ke ɲandi konŋe ke, an tan kisini. Harutu, har ga xannen kutu. Alla nema ke xa be an ga du laydun kutu ŋutun da ŋa xa. N ke mu fofo laydun ŋutun da. N ga di salamun ko ŋa n da ŋaron wacca. An sagandin kamma nanti, wa alaikum salam wa rahmatullah. An ko nanti Alla kisen do Alla hinnen kamma. Alla hinnen din xufari nangiran ke ŋa. Nti n ke yani an ga silla ga nanti ndo tore maxa wo. An ga tere ɲen kamma, an ga tina tel tore nkini Ali fol, Ali boncunga. Ay, wallahi, n kurat Allah, keni gare ɲa. A kiɲanga. Yaman gouverneur kiɲanga gare ɲani. N kinti kap soro ku beni ga tore ndambi sefin kata Ali ro mun bana. Ey, mu'min ɲimmanke. N ke da ŋori. An ke ni soro beni gan da xawa. I ga sigi ti Qur'ane. An ke ni Allah fare. Allah fare fa bu waxi lemmiɲa. Allah fare fa bu waxi kebe. A du kiɲante ngeni ti Allah kitabe ndo Allah dina. Konan kinga, an toxo. An keni, n keni gel Quraysh ganke ɲa. N toxon ni Muhammad ibn Idris Shafi ganke geni ŋa. Takke wi nanga gel tuwaxu a do dinan fami. Kitana Muhammad bin Hassan. A taxunte nga yere a tuyinte aw kintu. Bakkinga. Shaybani ganke an ke go tuba. Yo, mu'min ɲimmanke, ŋotu ke. Ŋotu siri. Xendi kure ɲa sugandi, ma ɲimme gande tu. A sifalle maxu ke. Noxo ma ɲimme gande tu. A ga du ko ŋa moxo be an kundu ɲa ba. Tuwaxu ndo famuye fo maxa. A taxa xore maxa. A do tuwaxu xore. Xa ke lanta xanjo na danga, a fitina ke sankinde. A daga ɲamerindini bakke ŋa tore ŋure. A gilla tege jikku ŋa i ga kebe ko ŋa xibare ŋa a fiti ke ŋa. Anti ken siga. Ke ŋa nda awtu, an da daga an ka. Xombe an da ri kattinga. Mingan fayinde xibare ŋa. I tini Yemen, gouverneur ke, a toro, a toro, a ga mulu moxo be, a ga mu dune ke ŋa, a tuhuma garen kamma. A kebe gen tongondi nanta ken, a nan ŋallan kan nanta buru, a nan tuwaxun taga kefin fitina gumunga. Xa balawu ɲani, Allah ga murunti sere be ga linga dan. Allah dali. Sorondi simma ba nanti walla kuduta nanti tongondi ta Allah, a na yinti fitina, yinti jaribini. Allah tongo ko. Ndora ngari gandin bak jokima. Anke xata xa a xaran dingiran bitlamanu wata. Wallahi ngan toxo Yemen gan skota sintila a taxu dingiran a xaran nokunya. Anke tina ker nanti fesi lisan ɲen sefne ɲen sere ɲani. Xa hadisu nga i roxo ɲani. Hadis ko ngani ngo buɲana. Xa sembe ma ken bana, a bana nan ka ko kenga, se da sere suntu ban kenga. A ga la hujjan baga no Qur'an xotte nga do sunna. Nga tu awi Arab ni xabila intu, a do Arab ni dambe awi tu. Ewa, xaran suga ɲani, serne yani. Xaran suga nga lingo ngay. An ŋa tu ke be ga Shafi fatan fansi fata bak sor kutu ka diganta bana, ken ama xempe ni fiqhan bana tuwaxu ŋa, dinan fami killun tuwaxu, xa adi taxadu ɲa taxundi, tere killu ɲa taxundi, règle ɲa taxundi, sere be nga lifi fiqhan di berna. A nga kanna i manke na mara xannen kutu sadaga a tuwaxun tunu. Allah ken ta ɲagana na kite ɲillande. Xinga ɲagana moxo moxon taxu tey. Shafi gana kara. A xeer xore di islam ni firi.